Aga lähme nüüd selle teemaga natuke edasi, et kõigepealt siis ideoloogiad. Et me ju peame ennast konservatiivideks. Kui me nüüd vaatame nüüd erinevaid lähenemisviise, võrreldes siis teiste poliitiliste jõududega, mitte ainult Eestis, ma vaataks seda pilti kindlasti laiemalt kui Eestis, ainult Eesti piirides, ma arvan, et me ei saagi eriti head vastust leida siis, et kas me siis ikkagi oleme konservatiivid, kes me siis õigupoolest nüüd üldse oleme, vaatame, kas me sinna sobitume. Ja tulles võib-olla siis nii aegade alguse juurde tagasi, et millal siis ideoloogiad kujunesid. Väga lihtne ja lühike vastus on siis, kui kujunesid vabad ühiskonnad. Enne vabasid ühiskondi olid doktriinid ja mingid vabad mõttevahetust teemal, kes pooldab nagu ühte või teist või kolmandat arengusuunda olla ei saanud, selle eest pandi vangi, võib-olla ka tuleriidale. Igal juhul see on ikkagi puhtalt nagu vaba ühiskonna arusaam, vaba ühiskonna lähenemisviis, et me arutame siin erinevate maailmavaateliste, ideoloogiliste lähenemisviiside üle. Et millal see siis nagu ajaliselt võis kujuneda, toome ka võib-olla jälle sellised aabitsatarkused välja. Kõik me oleme kuulnud John Locke'i ja tema panust, aga Locke ei elanud isoleeritud ruumis. Locke elas Inglismaal ajal, mille sisse mahtus ka 1688 aasta. Ehk siis Glorious Revolution, hiilgava revolutsioon, olete teisi lõikeid ka selle kohta kuulnud, mis siis esimest korda maailma ajaloos lubas tekkida Inglise parlamendis legaalsel opositsioonil. Legaalne opositsioon tähendas seda, et kujunesid erinevad nägemused. Üks oli siis valitsuse poolne nägemus, teine oli opositsiooni poolne nägemus ja see on siis esimene faktiline legaalne lähenemisviis, mis siis hakkas jagama konservatiivi ja liberaale. Ehk selle põhjal tekkis siis Tory'd ja Whigid ehk siis Briti kaks parteid, mis tänapäeval on olemas, kuigi Whigid on, muutunud võib-olla Briti parlamendis marginaalseks, aga olemas nad kahtlemata on. Nimed on teised. Whigi nime, nad enam ei kasuta, konservatiivid kasutavad konservatiivide nime. Tory nime võib-olla rohkem rahvakeele, mitte ametlikus nimes. Teine, mis kontinentaal-Euroopat puudutas Prantsuse revolutsioon, lõppes küll teistmoodi kui algas, lõppes giljotiiniga. Kõik, kes teistmoodi arvasid, jäid peast ilma, aga ega seda pisikut, mis on vabaduse pisikut, mis on korra välja tulnud, ega seda päris nüüd isegi giljotiini abil tagasi ei lükka. Nii et Prantsuse revolutsioonil on kahtlemata ülisuur mõju kogu Euroopa poliitilisele mõtlemisele. Ja siis pisut kaugemale Ameerikasse, Ameerika Ühendriikide konstitutsioon, mis siis nagu vabaduse idee esimest korda õigusakti valas. Ameerika mõju võib-olla Euroopale ei olnud 18. sajandi lõpp, 19. sajandi algus teadmis suur, aga kokkuvõttes see, et Ameerika muutus selliseks nii-öelda vaba ühiskonna lipulaevaks, meeletu sisseränne Euroopas, mis Ameerikasse läks ja mingil määral ka tagasiside kahtlemata mõjutas Euroopa ühiskondi ikka väga tugevalt. Ja tuleme siis nüüd sammu edasi siis parem- ja vasakpoolsuse juurde, et mida need parem- ja vasakpoolsus siis antud juhul üldse tähendavad. Et iseenesest need mõisted kujunesid ju võib öelda juhuslikult. Juhuslikult, kuidas revolutsiooni aegses Prantsuse parlamendis keegi istus spiikri poolt või siis rahvuskogu esimehe poolt vaadates. Et paremale poole jäid istuma feujaanid, kes siis leidsid, et kui ühiskonnas muudatused toimuvad, peavad nad olema sujuvad seaduste raamides ja ei tohi minna hävitamise ja vägivalla. Seega, ja rõhutan seda, et seal ei istunud inimesed, kes leidsid, et ajalugu tuleb tagasi pöörata. Ja nendest said konservatiivid. Ja milles on siin kõige olulisem ka meie jaoks teadmine. Konservatiivid ei ole inimesed, kes arvavad, et ühiskonda ei tohi muuta või ühiskonda ei saa muuta. Üldsegi mitte. Konservatiivid on inimesed, kes leiavad, et ühiskonda tuleb muuta vastavalt vajadustele, aga seda ei tohi muuta revolutsiooniliselt, seda ei tohi muuta vägivalla abil, seda ei tohi muuta voluntaristlikult. Ja see on nagu see kriteerium, mille poolest me nüüd ühest küljest erineme teistest poliitilistest jõududest nii vasakul poolel, nimetame siis nendeks näiteks nii liberaale kui sotsialiste, ja teiselt poolelt võib-olla siis äärmustiivalt
milleks siis võime öelda siis traditsionaliste ja tagurlasi. Et siit jõuame ka nüüd küsimusele, et mis alati eksitab inimesi, et kui üks poliitiline jõud paneb endale mingi nime, et me oleme nüüd konservatiivid ja sa vaatad, et kas nad nii väga konservatiivid on, siis alati on tark vaadata seda, mis on nende, mitte seda, mis on nende nimi, vaid vaadata seda, kuidas nemad nagu maailma käsitlevad. Selle mõttes minu väide on, EKRE ei ole konservatiivne partei. EKRE on tagurlik partei. EKRE püüab taastada ühiskonda, mida taastada võimalik ei ole. Ta pöördab nii-öelda minevikku ja ta ei vaata mitte tulevikku. EKRE on mittedemokraatlik partei, konservatiivne. Tänapäeva konservatiivid on demokraadid, väga selgelt demokraadid. EKRE on autoritaarne. Päris mitmed aspektid, mida me võime siin päris mitmes asjas välja tuua, nagu xenofoobne, järjekordne näide, mida konservatiivid ju reeglina, tegelikult tänapäeva konservatiivid ju reeglina ei ole. Et siis parem- ja vasakpoolsuse arusaam kõigepealt siis, et parempoolne arusaamine föjaanide, võtame need föjaanid, siis sinna paremale sa võid igasuguse kirju seltskonna panna. Föjaanide arusaamine ühiskonda tuleb muuta, aga ühiskonda ei tohi muuta vägivaldselt. Ja teises tiivas, vasakpoolses tiivas, kuhu siis lõpuks jäid ka jakobinid, kes leidsid, et ühiskond tuleb lammutada ja ehitada üles uus ühiskond. Ja kõik meetodid selleks, et ühiskonda lammutada, on lubatud. Ja selle tulemuseks oli giljotiin. Ja kui me vaatame nüüd ajaloos hilisemat arengut, siis me näeme, et parempoolsed ja vasakpoolsed meetodid joonistuvad välja nii 19. sajand kui ka 20. sajandil ja varsti kohe näeme ka 21. sajandil täpselt samal moel. Parempoolsete arusaamine on see, et ühiskonda ei tohi muuta seadusi rikkudes, vägivalda kasutades ja vasakpoolsed panevad selles mõttes silmad kinni. Ärge nüüd sellest järeldage, et ma sotsialiste terroristideks pean. Kaugel sellest, seda nad loomulikult ei ole. Kui me vaatame nüüd, mis on sotsialismist võrsunud, me näeme seal päris palju erinevaid suundumusi. Sotsiaaldemokraatia on vaieldamatult demokraatlik ideoloogia, mis ju põhimõtteliselt ju tunnistab seda, et areng peab toimuma läbi seaduslikkuse, aga eesmärgi poolest nad kommunistist väga ei erine. Nad ei ütle seda võib-olla nii otseselt välja, aga kokkuvõttes eesmärk on kommunistlik ühiskond. Üks jõuab siis kommunismi kui eetiliste kategooriate kaudu, teine jõuab siis tapmiste kaudu, kui üldse jõuab. Elu näitab, et vist ei jõua kumbki, üks ega teine, aga see vahe sealt tuleb. Nii et selles mõttes, mis on sotsialismist võrsunud, need, mida kiputakse nimetama aeg-ajalt äärmus parempoolseteks, millel ei ole parempoolsusega väga palju pistmist, nagu fašistid, nagu natsionaalsotsialistid, kommunistid, eks nad on tegelikult sellest sotsialismi baasist ikkagi tekkinud. Nii et kui ruumis oleks sotsiaaldemokraadid, siis nad paneksid ilmselt pahaks, et ma selle võrdluse kindlasti toon. Ja ma võingi neid lohutada, ma ei pea neid inimsuse vastaste kuritegude läbiviijaks. Sugugi mitte, aga see on nii-öelda fakti küsimus, millele me ei saa midagi parata, et nad ühest juurest nagu tuleb. Ehk siis parem- ja vasakpoolsuse nii-öelda arusaamine on nüüd põhimõtteliselt lähtub nagu sellest. Nüüd teine, jõuame siis sealt siis nende kolme põhiideoloogiani, mis 19. sajandi vältel välja kujunesid ja mis 20. sajandi vältel päris palju muutusid. Ehk siis kõigepealt siis konservatiivid, teiseks liberaalid ja kolmandaks siis sotsialistid. Ja mis on siin oluline märkida, et mitte ükski neist 21. sajandi alguses ei ole põhimõtteliselt selle platvormil, mida nad olid 19. sajandi keskel. Mitte ükski. Nüüd, kui me vaatame järgmise sammuna, missugune neist lähenemisviisidest ja neist maailmavaatetest on kõige rohkem muutunud ja kõige vähem muutunud, siis paradoksiks kõige rohkem on muutunud konservatiivid ja kõige vähem on muutunud sotsialistid. Sotsialistlik ideoloogia on kõige dogmaatilisem. Sotsialistlik ideoloogia on kõige rohkem raamatutesse kirjutatud. Kui võtame Marxi tegelikult tunnistavad kes kõvemahäälsed, kes vaiksemalt, sotsialistid siiamaani. Jah, nad võib-olla hüljanud klassivõitluse idee, mõnes mõttes proletariaadi diktatuuri idee, aga kokkuvõttes Marx on iidol, Marx tunnistati Websteri entsüklopeedia nõukogu poolt tunnistati teise aastatuhande inimesed. Te kujutage, et aastatuhande nagu sümboolne, kõige sümboolsem isik Websteri entsüklopeedia arusaama järgi oli Karl Marx.
number 1 persoon kogu aastakümne vältel. Noh, loomulikult Websteri entsüklopeedia on väga vasakpoolne, aga see on teadlaste kogu. Ega need ei ole töölised. Need on teadlased, kes seda ideoloogiat välja pakuvad. Ja mis on toimunud siis nagu konservatiivide ja liberaalide puhul? 19. sajandi konservatiivid olid väga paljuski tegelikult, ma ei tea, kas see paralleel EKRE-ga nüüd antud juhul väga sobib, aga nad olid tolleaegse ühiskonna mõistes konservatiivid. Milline ühiskond oli 19. sajandi esimese poole keskmisest Euroopas? See oli tugevalt aristokraatlik ühiskond. See oli ühiskond, kus ei olnud üldist valimisõigust. See oli ühiskond, kus olid väga tugev protektsionism majanduspoliitikas ja sellised konservatiivid kahtlemata tol ajal olidki, nad püüdsid hoida neid väärtusi kinni ja tolleaegsed liberaalid olid need, kes püüdsid neid muuta. 20. sajandi alguseks oli ühiskond muutunud. Aristokraatia oli praktiliselt kõikjal Euroopas kadunud. Vabakaubandus oli ennast õigustanud, turumajandus oli ennast õigustanud. Inimõigused olid tekkinud. 19. sajandil inimõigustest keegi rääkib, 20. sajandil inimõigused on juba märksõna. Ja mida me näeme siis, ja valimisõigus oli muutunud üldiseks. Mida me näeme siis, kuidas toimivad 20. sajandi esimese poole konservatiivid. Kõige klassikalisem näide on Briti konservatiivid. Nad olid põhimõtteliselt võtnud liberaalide positsioonid üle. 19. sajandi liberaalide positsioonid väga suurel määral üle võtnud ja oma aristokraatlikud positsioonid minetanud. Kusjuures liberaalid omakorda kaotasid oma jalgealuse. Ja sellest ajast Briti liberaalid ei ole enam, Briti on kaheparteisüsteem, põhimõtteliselt kaheparteisüsteem. Briti liberaalid ei ole enam jalgu alla saanudki. Nad on olnud võib-olla mõnes üksikus valitsuses, sõja ajal olid kõik parteid valitsuses, aga põhimõtteliselt nad kaotasid selles mõttes jalgealuse, et nagu paremalt sõid konservatiivid ära nende arusaamad ja vasakult sõid sotsialistid ehk leiboristid. Briti süsteemi need ära ja liberaalid jäid sinna nende maa ja taeva vahele ja nad ei leidnud nagu enam kohta. Ehk siis 20. sajandi konservatism väga paljuski lähtub siis järgmistest asjaoludest. Kõigepealt ta on säilitanud väärtuspõhisuse. Kui nüüd Jaak rääkis, et miks mina tõin selles dokumendis välja nii palju niisugusi väärtuspõhiseid asju nagu väärtused, väärikus, põlisus, rahvuslus, perekond, siis väga teadlik valik. Need on need põhimõtted, mille poolest me erineme liberaalidest ja sotsialistidest. See on konservatiivse maailmavaate vundament. Kui seda umbes samasugust üheleheküljelist dokumenti koostaksid liberaalid, siis pakettväärtused puuduks. Sest ei kuule nende maailmavaates. Kui seda teeksid sotsialistid, siis nad ilmselt asendaksid need väärtused mingite muude asjadega. Ütleme, ma arvan, sotsialistide väärtus oleks kindlasti sotsiaalne võrdsus. See on nende jaoks väärtus, mis konservatiivide jaoks on, ütleme, probleemi lahendus, mitte eesmärk. Aga sotsialistide jaoks oleks kindlasti see eesmärk. Ja kui me lähme siis, vaatame nüüd siis konservatiivsust 20. sajandi lõpul ja võib-olla mingil määral ka täna, siis me näeme, et jälle konservatiivses ideoloogias on toimunud päris mitmed muudatused ning võib-olla selline üks vorm, mida on hakatud nimetama ka neokonservatismiks, on mõjutanud Eesti arengut meie taastatud riigi valgusaastatel päris tugevalt. Et mis on siis see neokonservatismi paar olulist märksõna? See on järjekordselt on toodud vaba turumajanduse elemente ja mitmeid üldse vaba ühiskonna elemente taas konservatiivsesse maailmapilti sisse. Ja väga tuntud majandusteadlane Milton Friedman, kõigile meile tuntud, on üks võib-olla sellise majanduse, selle neokonservatiivse majanduspaketi väljatöötajaid. Nagu me vaatame, võime öelda seda, võib ka öelda seda, et see maailmavaate pilt on ju pigem liberaalne isegi äärmusliberaalne mõnes mõttes. Ja tema sobitas selle konservatiivse terviku pildiga. Ja siit me jõuame siis kahe väga eduka riigi inimeseni, riigimees, neile Margaret Thatcheri kohta komplitseeritud, aga heakene küll, me mõistame seda. Margaret Thatcher ja Ronald Reagan, kes siis tegelikult seda neokonservatiivset poliitikat väga edukalt tolles ajas
ellu viisid. Et mis see neokonservatiivne poliitika siis endast kujutas? Number 1, väga tugev väärtuspõhisus. Näiteks religiooni olulisus, no mitte niivõrd võib-olla Britannias, aga Ameerikas kindlasti. Tugevale perekonnale panustamine, omandi pühadusele panustamine, tugevale valuutale ja madalatele maksudele. Ja monopolide vastasus. Et näete, see on päris hästi läbi põimunud väärtuste pakett ja vabaturu majanduse pakett, mis oli omane siis neokonservatismil. Ja miks see siis meid nii väga puudutab? Mõnes mõttes oli see vorm ju tegelikult meie riigi taastamisel sümboolse väärtusega. Ühest küljest see oli lahti rabelemine või nii-öelda väljaminek plaanimajandusest, käsumajandusest, sotsialistlikust ühiskonnast. Sotsialistlik ühiskond oli kõike muud. See oli risti vastupidine sellele, mida neokonservatism pakkus. Number 1, võtame siis nii-öelda poliitilisest korrast. Puudus vabadus. Puudus ühinemise vabadus. Ühe parteisüsteem. Puudus sõnavabadus. Inimesi karistati oma seisukohtade väljaütlemises. Puudus riiklik vabadus. Me olime okupeeritud riik, teise riigi poolt okupeeritud riik. Puudus majandusvabadus. Ei olnud õigust omandile. Eraomand oli ju teatavasti keelatud. Turumajandust ei eksisteerinud. Kõik majanduspoliitilised otsused tulid käsukorras. Esimesed nii-öelda niisugused titesammud turumajanduse suunas algatati alles Gorbatšovi perestroika moel. No ütleme, kokkuvõttes Gorbatšov jõudis 1987. aastal sinna, kuhu Itaalia linnriigid olid jõudnud 13. sajandil, 12. sajandil isegi. Nii palju võttis siis Vene ühiskonnas aega. No hea küll, oli Stolõpini aeg ka, kui seda püüti nüüd teha, aga see pöörati nõukogude ajal tagasi. Et see oli mõnes mõttes selge vastand, mis pakkus Eestile võimaluse teostada oma nägemust meie omast riigis. Vaba ühiskond, demokraatlik ühiskond, inimõiguste austamine, turumajandus, tugev raha, kroon püsis oma viimase hetkeni ju kordagi devalveerimata seotuna Saksa margaga. Ja tegelikult meeldib see või ei meeldi, aga see pakkus Eestile tegelikult, ma arvan, et parima võimaliku arengumudeli, mis oli üldse võimalik. Ja siit me nüüd jõuamegi, et ma tooksin ka siis välja veel mõned aspektid, kui ma võrdlen konkreetsete valdkondade kaudu, et kuidas nagu konservatiivid, liberaalid ja sotsialistid mingitesse küsimustesse suhtuvad. Et selline sisekaemuse küsimus, et kas me siis oleme üldse konservatiivid? Me kõik arvame, et me oleme konservatiivid, me oleme selle nii-öelda kõvaajaliselt küll välja öelnud, aga kui me läheme nüüd konkreetselt mõnede küsimuste juurde, siis kas me nii väga konservatiivid oleme? Ja ma arvan, et see teeks meile head selles mõttes selgusele saada. Ja nüüd ma võtan selle sama enda paberi ja vaatan siin seda mitte neid asju ette lugedes, vaid just nimelt võrreldes erinevaid ideoloogiaid. Kõigepealt väärtused. No väärtuste küsimuses, nagu ma ütlesin, et see on see, mille poolest konservatiiv eristub liberaalist ja sotsialistist. Ja ühe asja siiski ma räägin enne veel. Ühe asja ma räägin siiski enne veel, kui ma nende asjadega tuleb. Küsimus, mida aeg-ajalt te leiate, et kas ideeliste erakondade aeg ei ole mitte otsas ja kas me ei peaks tegelema nii-öelda konkreetsete küsimustega. Ehk siis nii-öelda projektiparteid. Minu väide on, et ei ole. Juba ma rõhutasin, et kõik erakonnad, kõik poliitilised suunad on ajas muutunud, aga projektipartei on ju põhimõttelage. Projektipartei tuleb välja selle asjaga, mis on hetkel neile kasulik ja läheb laiali või moondub siis, kui see kasu on sealt kätte saadud. Mingisugust nagu järjepidevat tegevust projektiparteil reeglina ei ole. Ja see probleem on tänapäeva läänemaailmas tõesti olemas, et väga paljud poliitilised suunad on säilitanud ainult oma võib-olla sellise nimelise kulissi, aga tegelikult läinud projektipartei põhimõttele. Seda on väga paljud konservatiivsed parteid täpselt samuti teinud. Et Mati Maasikalt korra küsin, et mis on juhtunud Euroopa Liidus? Kui me vaatame Euroopa Parlamendis, kõige suuremaks jõuks on EPP. See on konservatiivne poliitiline jõud. Eks ole? Nagu peaks Euroopa Liit olema konservatiivse poliitika elluviija. Ja kui me vaatame praktilisi samme, siis tehakse sotsialismi.
praktilise sammudena Euroopa Liit on sotsialistlik ja süvenevalt sotsialistlik ühendus. Nii et see näitab mõneti seda, et ega need väärtused nüüd väga palju paika ei pea. No, konservatiivsed väärtused. Kui te loete siin seda loosungit, mis ongi loosung, et nagu konservatiivsuse motto pere, usk ja isamaa, et kas seda tasub rõhutada või mitte. Mina olen, et tasub. See on läbi 200 olnud Euroopa konservatiivide lipukiri. Ega paremat lipukirja veel ei ole. Umbes nagu bolševikel on see kõigi maade proletaarlased ühine. Ja kes tunneb Vene ajalugu hästi, teab ka sellist loosungit tsaar, usk ja isamaa. Aga see Vene loosung tuleb Euroopa konservatiividelt, mitte vastupidi. Nii et ma arvan seda, et me võiksime selle lipukirja täiesti säilitada. Ja konservatiivsed väärtused siis nad lähtuvad traditsioonist, vabadusest, institutsioonidest ja kui me nüüd võrdleme siin seda nii-öelda väärtuste küsimust liberaalide ja sotsialistidega, siis liberaalidel väärtused on tagaplaanil. Kui keegi püüab nagu tuua välja või rõhutada, no EKRE üritab väga palju selle kaardile panustada, et liberaalid oleksid nagu vasakpoolsed. See ei ole kindlasti tõsi. Liberaalid on väga selgelt parempoolne poliitiline liikumine, aga ta ei ole väärtuspõhine poliitiline liikumine. Liberaalide arusaamine majandusest, majanduspoliitikast, vabast turust, suhtumisest monopolidesse, arusaam, hea küll tugeva valuuta küsimuses see spekter läheb natukene laiemale, aga üldiselt majanduspoliitiliselt ei erine konservatiividest oluliselt. Liberaalide suhtumine inimõigustesse, indiviidi, inimese õigusse kaitsesse, õigusriiki üldiselt ei erine konservatiivide arusaamist. Aga erineb suhtumine väärtustesse. Liberaalide suhtumine väärtusse umbes nagu väärtused on relatiivsed. See tähendab, et ärme hoia kinni asjast, mis on nii-öelda omal ajal olnud oluline ja tänapäeval oluline ei ole. Nende jaoks ei ole oluline, et ühiskond peaks arenema niimoodi, et muutuvad ka põhialused. Selles mõttes, et me jõuame ka sellele, et tähtis ei ole, mis keelt sa räägid, tähtis ei ole, mis rahvusest sa oled, tähtis ei ole, kui libertaarlased tõid ju välja lausa selle, et isegi kohustuslik haridus on nagu ülemäärase piirab inimese vabadust liialt, et inimene peab ise otsustama, kas ta üldse läheb kooli, kui ta kooli ei lähe. Konservatiivid nii ei arva. Konservatiivid on alati olnud seisukohal, et kohustuslik haridus peab eksisteerima, kohustuslik riigikaitse peab eksisteerima. Nii et siit joonistub nagu see liberaalide ja konservatiivide vahe. Mitte selles, et liberaalid oleksid tingimata vasakpoolsed. Kindlasti seda ei ole. Sotsialistid on vasakpoolsed küll. Ja sotsialistide arusaamine põrkub tegelikult nii liberaalide kui ka konservatiividega nii-öelda ühel tasandil. See on eeskätt isiku vabaduse ja isiku rolli ühiskonnas tasandil. Sotsialistide arusaam on kollektivistlik ühiskond. See tähendab seda, et riik, ühiskond on prioriteetsed indiviidi ees ja selles mõttes indiviid on mingil hetkel peab leppima sellega, et ta on nagu üks osa, üks mutrikene hoolekande ühiskonnas. Riik, ühiskond otsustab inimese eest seda, mida inimene saab teha, kirjutab sisuliselt inimesele tema tegevuse ette ja see paljudele meeldib. See on mugav. See on mugav, inimene tunneb ennast nii mitmeski mõttes sotsiaalselt turvalisemalt, kui ta tunneb ennast näiteks individualistlikus ühiskonnas, kus inimene vastutab ise selle eest, mida ta peab tegema. Sotsialistlik arusaamine võtab inimeselt selle vastutuse põhimõtteliselt ära. Ja siin tekibki, ja siin ongi selline põhiline erinevus sotsialismi ja siis teiselt poolt parempoolsete arusaamade vahel. Üks oluline asi, mida ma siin väga rõhutasin ja mida ma pean väga oluliseks, seda välja tuua just nimelt konservatiivses programmis ühe väärtus. See on inimõigused. Mitte ükski poliitiline, demokraatlik poliitiline jõud tänapäeva Euroopas ei ütle, et nemad on vastu inimõigusele. Mitte ükski. Aga sotsialistide arusaamine inimõigustest erineb päris palju konservatiivide ja liberaalide arusaamast inimõigustest. Parempoolsete arusaam inimõigustest on eeskätt läbi indiviidi õigused. See on minu isiklike õiguste pakett. Need on inimõigused.
mis sinna ka ei kuulu? Minu õigus sõnavabadusele, minu õigus ühinemisvabadusele, minu tagatised, mul on õigus elule, mul on õigus, et mind ei piinata. Need on isiklikud õigused ja vasakpoolne arusaamine õigustest on kollektiivsed õigustest. Meil peab olema õigus tööle, meil peab olema õigus sotsiaalkindlustusele. Aga kas meil peab olema ka õigus sõnavabadusele? Aga kui tulevad vihakõned, tuleks need ära keelata. Kui tuleb poliitkorrektsuse küsimus õhku, peaks ikka poliitiliselt korrektne olema, et kas tsensuur on lubatud? No aga kui poliitkorrektsus eeldab, et tsensuur kehtib, siis jah. Tähendab, see on päris põhimõtteline erinev suhtumine inimõigustesse, mis on nagu ühelt poolt parempoolsetel ja mis on teiselt poolt nagu vasakpoolsetel. Ja see on ka küsimus, milles me nüüd võib-olla reaktsionääridest või siis tagurlastest erinev. EKRE ei taha inimõigustest rääkida. EKRE püüab inimõigusest suunata sinna kanalisse, et see on mingisugune lääne loba seksuaalvähemustele mingite privileegide loomine. Vabandust väga, inimõigustesse teema seksuaalvähemused tuli inimõiguste 90. aastatel. Inimõiguste teema on Euroopa tsivilisatsiooni osa olnud ikka päris pikka aega, kuigi jah, võib-olla õigusaktides alles teise maailmasõja järgsest perioodist. Nii et sellega ma nagu õigustan seda, miks ma need väärtuste paketi olen niivõrd põhjalikult selles dokumendis välja tulnud. Põlisus. Mida siis tähendab? Mida ma selle all nüüd mõtlen? Ärge laske oma kõrva riivata. Siin on tegelikult, ma võib-olla ei leia sellest paremat sõna, aga vaadake põlisust kontekstis multikultuursus. Võtame ühe sellise võib-olla igale inimesele loomukohaselt arusaava mõiste. Võõrasse kotta ei tulda oma reeglitel. Kui sa lähed võõrasse kotta, sa pead austama neid reegleid, mis seal kojas kehtivad. Eesti, ja ma arvan, et iga tsiviliseeritud Euroopa inimene ei lähe miniseelikuga Teherani tänavale. Sellepärast, et see lihtsalt ei ole sünnis selles kultuurikeskkond. Ja eeldab, et ka Euroopa tänavale ei tulda arusaamadega, et naine on minu omand. Vaid eeldatakse seda, et naine on samasugune inimene, nagu sa ise oled. Ja vaat siit tekib kultuurikonflikt. Ja seda, mida ma loen siin nagu põlisuse kriteeriumis. Põlisuse kriteerium on selles, et varem seal elanud rahvas, põliselanikul on õigus määrata, milline on see kultuuriruum. Ütleme, nagu president armastab öelda komberuum. Sõnana mulle täitsa meeldib. Ja mitte ei tule meile ütlema, milline peab olema meie kultuuri- või komberuum. See inimene, kes tuleb siia meile elama. Ta peab sellega arvestama, kui ta tahab siin elada. Ja vaat see on üks konservatiivide arusaamine. Seda ei arva tingimata mõnede teiste ideoloogiate esindajad, kes leiavad, et aga multikultuursus tähendab seda, et me tuleme poolele teele neile vastu. Meie muutume selleks, et neil oleks parem olla. Ja siin on paratamatu konflikt. Seda konflikti ei olegi võimalik niisama ületada, kuna see konflikt lihtsalt on näiteks paaris asjas ületamatu. No jälle see sama näide mehe ja naiste võrdõiguslikkusest. Kuidas sa paned selle tolereerimise sellesse ebavõrdsusesse kokku meie arusaamaga, et me peame sallima või me peame näiteks tagama ise oma ühiskonnas näiteks soolise võrdõiguslikkuse ja inimeste kaitse kõikvõimalike ebameeldivate asjade eest, nagu näiteks ahistamise eest. Ühest küljest, jah, me toome ahistamisjuhtumeid välja. Ma arvan, et see põhimõtteliselt on õige. Loomulikult me ei tohi jõuda sinnani, et me hakkame inimesi süüditama asjades, mida nad teinud ei ole. See on ometi teema. Siia ma praegu sügavuti minna ei taha. Aga ühest küljest me nagu leiame, et igal inimesel peab olema kaitse ahistamise ees. Ja teisest küljest me nagu kutsume üles austama neid kombeid, kus kultuuri hulka kuulubki see, et inimesed ei ole võrdsed. Kuidas nüüd kahte asja kokku võtta? Mina kujuta ette, et need oleks võimalik kokku võtta. Minu arust selles mõttes see multikultuursuse ideoloogia on läbi kukkunud. Nii et kui Merkel ütles, et multikultuursus ist kaputt, siis ta ütles selle välja, aga Saksa ühiskonnas tegelikult mitte midagi nagu sellel teemal juhtunud ei ole. Ja rahvusluse küsimuses tekkis meil
ka erinevaid rõhuasutusi, mitte et me saaksime rahvuslusest erinevat moodi aru. Ma arvan, me saame rahvuslusest ühtemoodi aru. Aga mina pakkusin välja, et me kasutaksime meie dokumendis avatud rahvuslust. Kunagi tulid sellega välja Mart Laar ja Tunne Kelam. Juba aastat 15, võib-olla isegi kauem tagasi. Ja miks? Rahvuslusel ei ole selles mõttes nagu ühemõttelist definitsiooni. Rahvuslus on tegelikult spekter. Kui me üritame rahvuslust tõlkida inglise või vene keelde, siis me seda tõlkida ei saa. Sellepärast, et täpselt seda vastet, mida meie rahvusluse all mõistame, me inglise ja vene keeles sellist vastet ei ole olemas. Kui me tõlgime nationalism, natsionalism, siis natsionalismil on ilmselgelt negatiivne varjund inglise keeles ja sellega mõeldakse silmas tegelikult hoopis midagi muud. Sellega peetakse silmas ikkagi nagu teiste rahvaste alandamist, allasurumist ja ütleme oma rahvaste nagu peale surumist, oma rahvuslike väärtuste peale surumist, mida meie oma arusaamas rahvuslus üldse silmas ei pea. Kuidas me tõlgime oma rahvuslust? Selles mõttes, et kas meil on mõistlik nagu oma rahvuslust täpsemalt selgitada, mida me seal mõtleme, siis minu arvates me on mõistlik seda teha. Patriotism võib-olla. Patriotism, see on üks, kuidas on tõlgitud seda küll. Patriotism tähendab lojaalsust oma riigile. Isamaalisus. Noh, kuidas sa tõlgid inglise keelt? See on patriotism. No jah, okei. Vaataja. Ma arvan, et see ei ole üldse paha mõte seda teha. Aga nüüd on meie enda otsustada kokkuvõttes see, et kas me peame vajalikuks rõhutama seda avatud rahvuslust eraldi kui meie ideoloogilist pilti. Või me räägime rahvuslusest abstraktselt, mida räägib ka EKRE, mida räägivad võib-olla jumal teab, mis poliitilised suunad ka ja siis aetaksegi meid sega. Need valiku küsimus. Mina leian, et see avatud rahvuslus võiks olla siin välja toodud. Ma tahan lihtsalt öelda, kui me asendame oma väärtuspõhises paberis sõna rahvuslus patriotismiga, siis ma arvan, et see ei ole siiski see mõistega Eesti mõttes, et kirjutame patriotism ja siis selle all tahame rahvuslust lahti defineerida. Aga, okay. Nii, mida veel välja tooksin, siis demokraatiast ma rääkisin, inimõigused, vabadus, vabad valimised, ühinemisvabadused on konservatiivsuse nurgakivi. Need on konservatiivsuse nurgakivi. EKRE jaoks need ei ole. Ja siin on väga selge erinevus nüüd EKRE ühelt poolt ja teiselt poolt meie vahel. Ja majandusse minnes, ka seda ma puudutasin, et vabaturumajandus, mitte protektsionistlik majandus, on olnud meie arusaamine kogu aeg. Ja ma arvan, et kui EKRE räägib protektsionistlikest majandusest, Euroopa Liidu vastasusest, siis see ei ole mitte see platvorm, millega meie, ma arvan, nõustume. Vähemalt mina selle platvormiga ei nõustu. Ja jõuame võib-olla siis mainiksin veel teaduse ja hariduse juures. Ma ei hakka jälle heietama seda, mis haridus ja teaduses, mida me teeme, see on tegevusprogrammi küsimus, valimisprogrammi küsimus. Aga mis on siin oluline rõhutada, on eesti keele küsimus. Eesti keel sai kultuurkeeleks, kui meie eesti keel sai kõrghariduskeeleks. See juhtus 1919. aastal, kui Tartu Ülikool läks üle eesti õppekeelele ja tänani me oleme suutnud kogu nõukogude aja üle elada niimoodi, et meil on suuremas osas kõrghariduskeel olnud eesti keel. Nõukogude Liidus see rahvuskeeltes üldiselt niimoodi ei olnud. Ja praegu me oleme järjekordse survel, kui nõukogude ajal tuli see surve eeskätt vene keele poolelt ja samade põhjendustega, mis praegu, aga kui me vene keeles kirjutame teadustöö, siis me paasime üleliigulisele areenile. Eesti keeles me jäämegi sinna kapselduma siia nii-öelda oma kitsasse või konnatiiki. Siis praegu on sama argumentatsioon inglise keele suhtes. Nüüd, ärge mõistke mind selles mõttes valesti, et ma arvan, et lõpetame inglise keelse kõrghariduse ja inglise keeles teadustööde kirjutamise ära. Kaugel sellest, see ei olegi võimalik. See oleks täielik absurd. Küsimus on selles, kas me suudame säilitada inglise ja võib-olla mõne muu suurkeele kõrval ka omakeelse kõrghariduse ja omakeelse teaduskeele. Küsimus on ju selles. Ja minu arvates nagu Eesti konservatiivid võiksid nagu selle üheks oma nagu põhimõtteks küll nagu võtta. Ega me ei ole kunagi öelnud, et see ei olegi meie põhimõte. Aga ma arvan, et me peaksime nagu võib-olla sellest ka nagu reaalselt kinni hoidma. Sest
see on minu arust üks elementaarne säte, kuidas me üldse oma põhiseadust täidame. Loeme oma põhiseaduse preambulit. Kui me sellest või seda ei suuda tagada, sellest kinni ei hoia, siis me oma põhiseaduse preambulit ei taga. Ja nüüd võib-olla üks termini küsimus, kas me nimetame ennast konservatiivideks või alalhoidlikuks poliitiliseks jõuks. Mulle meeldib eesti keel, tegelikult on need sünonüümid. Võib-olla konservatiivsus on siin mõnede muude asjaolude taustal rohkem kinnistunud. Kõigepealt Briti konservatiivid on nimetanud ennast konservatiiviks. EKRE tahab ennast nimetada konservatiivideks. Jälle valiku küsimus. See on ka alternatiivina meil siin välja pakutud, et kumbki pole vale. Minu eelistus oleks alalhoidlik, aga sellega ma vist võtaksin otsa kokku, sest ma olen päris pikalt rääkinud, nii et aitäh. Aitäh!